Былатын Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сылынан Таатта Чөркөөҕөр икки күн устата Иис, Уус, Ас, ФЭС республика таһымнаах иистэнньэҥнэр, уустар, асчыттар түһүлгэлэрэ иккис төгүлүн тэриллэн ытылынна. Айар, чочуйар мындыр уус дьон үөрүйэҕин оҕо киһи ылынар, өбүгэбит төрүт дьарыга утум-ситим тарҕанарыгар төһүү буолар хамсааһын кэскилэ киэҥ. Бу кэрэ кэпсээннээх тэрээһиҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Өбүгэ төрүт ииһин сөргүтүүгэ туһуламмыт хара ииһим хайҕала түһүлгэ оҕолуун улаханныын 32 кыттааччыны түмтэ. Иистэнньэҥ батыһааччы оҕотун кытта биирдии бэйэлэрэ тииҥ тириитин имитэн таҥаска былыргы сиигинэн сирийэ тиктилэр. Манна кыптыыйын кыбыммытынан төрөөбүт 14 кыыс оҕону баһыйан Мэҥэ Хаҥаластан алтыс кылаас оҕото Ян Иванов бастаата. Нижний Бэстээх иккис оскуолатыгар үөрэнэбин. Уонна мин эбээ хайа үөрүппүтэ миигин. Сити хатарбар тыыттарабын, утаһыннатабын, иннигинэн кэм сыстаҕас оттон бэйэтэ массажный шарик диэннэри оҥорон дьоннору үөрэтээччи. Хаһыҥҥа өссө ыллара илик айылҕа үрүҥ хаары үллүнэ бүрүнэр дьикти көстүүтүнэн арыалланан туой көһүйэ буһан тахсар бүтэй кистэлэҥ арыллар сэмэй үөрүүтэ, ону кытта кыстык лыҥкынас ырыата уонна хомус хоҥкунас дорҕооно уус киһи эйгэтин сэгэтэ үөрэ-дьүөрэ холбосто. Эһиил биһиэхэ Иван Поповтан уруһуйдьут 105 сыла болар. Онно ананыаҕа эн биир тобу проекты салҕанан бара туран наада диибин. Тоҕо диэтэххэ биһиги саха былыргы ииһин, ууһун, аһын һин биир өттө кэлэр кэнчээри ыччаттарга хаалларыахпытын наада. То билигин биһи хаалларбатахпытына ким хаалларыаҕай диэн. Үөһэттэн хаар кыыдамныыр, алларааттан уот күөдьүйэр ураты тыыннаах, салгыннаах эйгэҕэ устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах, улуус-улуус аайыттан бастыҥ олоҥхону толорооччулар түмсэн, дьаралыктыйа Былатыан Дьулуруйар Ньургун Боотур улуу олоҥхотун туойан кэпсээн, сөрү диэн сөхтөрөн ноо дэттэрдилэр. Билэргинэн билбэккинэн иһин биир эҥэринэ сылдьаҕын дьаһаныбын маннык айгыах сылдьаҥҥын уонна ол киирбитэ буоллаҕына холор бэйэ миэхэ бэйэбэр эрэ буолбакка ол тулалыыр дьоммор оҕолорбор дьиэ кэргэммэр эмиэ барытыгар дьайар буолаа Кичимэлээх кэрэ айыллар түһүлгэтигэр Таатта талаҕын ыллаттылар, туос тойугун хоһуйдулар, симэх кэрэтин чочуйдулар, кыл сэһэнин тэниттилэр, үрүмэ иликэтин дэлэттилэр. Быһата харах хайгыыр, кулгаах сэргиир, сүрэх үөрэр, киһи сэгэйэр, үтүө түһүлгэ төрүттэннэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.